Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аковид чмазара, аекономика, атуризм уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы шықәсыбжак иалагӡаны атәылаҿы иалыршо дазааҭгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы. Атәыла аҩныҵҟа аполитикатә зҵаарақәа рыӡбараан атәыла ахада иамхра азҵаара ықәгылар, амчра рхы ишадмырхәо азы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа. Акоронавирус анцәырҵ амш инаркны иахьа уажәраанӡа рус нарыгӡоит аԥсуа ҳақьымцәа Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы. Изеиԥшроузеи араҟа аҭагылазаашьа? Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ҷыдала Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу аиҭеит. Иара дырзааҭгылеит шықәсыбжак иалагӡаны атәыла аиҳабыра русура атәы. Аковид чымазара, аекономика, атуризм, еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны Ахада. Иахьатәи ацәажәара иалагӡаны ишьҭаҳхит азҵаарақәа, ихадоу ҳәа иҳаԥхьаӡо азҵаарақәа гәыԥк. Шықәсыбжак аҩныҵҟа ала ҳзыхьӡаз, иаҟаҳҵаз, иаҳзыҟамҵаз, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу апроблема хьанҭақәа шаҳаӡбыша ҳалацәажәеит. Ҳәара аҭахума, иаҟаҳҵаз иаҳа, иаҳзыҟамҵаз иаҳа ирацәоуп, уи есымшагьы усоуп ишыҟоу. Уи шәара ижәдыруеит ибзиаӡаны. Ҳаԥхьаҟа егьа ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, сшәыҳәар сҭахуп, агәкажьра ҟамҵакәа аус ааулап. Аепидемиа даара аҽарцәгьеит, ибзианы ижәбоит. Иахьа убыс акәзаргьы, аепидемиа шыҟоугьы, атурист сезон аанаҳамкылаӡеит, аусура ҳаҿуп, ажәлар аауеит, аинвестициа рганахьала аинвестициақәа ҳрышьҭоуп, аекономикахь иааиртә аҭагылазаашьа ҳаҿуп. Ҳазлацәажәоз шықәсык аԥхьа азҵаарақәа зегьы инҳажьыз, ҳазхамҵгылаз азҵаара ҳәагьы ыҟаӡам. Аха арҭ азҵаарақәа ирҭахуп ашықәсқәа, шықәсык аҩныҵҟала иҟаҳҵаз ишәзеиҭасҳәеит, ҳгәы иҭоугь шәасҳәеит. Агәра ганы сыҟоуп сыҩныҵҟала, сара сгәы ишаанаго ала, абарҭ апроблемақәа зегьы ҳариааиуеит. Ҳрымиааирадагьы ԥсыхәа ыҟаӡам. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҿцәажәара шәыдаагалоит иааиуа амшқәа рзы Аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы. Ихыркәшоуп аковид чымазаразы алаҵақәа рыҟаҵара. Абри атәы лҳәеит Аҟәа ақалақь агәабзиарахьчара аҟәша аиҳабы Ирма Воуԥҳа. Мшаԥымза 30 рзы Аԥсныҟа иааган 6500 доза алаҵа Спутник В. Агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, Аԥсны анапхгареи Урыстәылеи рыбжьара аиҿцәажәарақәа мҩаԥысуеит Аԥсныҟа иҿыцу апартиа алаҵақәа раагаразы. Уажәтәи аамҭазы алаҵақәа рыҟаҵара аамҭала иаанкылоуп, алаҵа аҩбатәи акомпонент ззыҟарҵараны иҟоу ианаамҭоу ирылаҵахоит, лҳәеит лара. Ирма Воуԥҳа лажәақәа рыла, алаҵа ззыҟарҵаз аӡәгьы ԥырхага инамҭеит. Анаҩстәи апартиа алаҵақәа ҳтәылахь ианааргалак, ауааԥсыра иаразнак адырра рыҭахоит. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩхаз инамаданы, акультура аминистр Гәдиса Агрба адҵа ҟаиҵеит ԥхынгәымза 12 инаркны акультура аминистрра иаҵанакуа аусҳәарҭақәа зегьы русура аанкылазарц. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атеатрқәа, амузеиқәа, абиблиотекақәа, аконцертқәеи ацәыргақәҵатә залқәеи ансамбльқәеи аҵарадырратә усҳәарҭақәеи. Ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкы цәырҵижьҭеи уи иаҿагыланы ақәԥара иаҿуп Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы. Ҳҭыхратә гәыԥқәа изныкымкәа ари аҭыԥ аҿы ковид-19 зыхьуа ачымазцәеи урҭ ршьапы рықәыргыларазы ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәеи русура аадырԥшхьеит ранҵамҭақәа рҿы. Уажәы ҩаԥхьа ҳкорреспондентцәа ари агоспиталь иаҭааит аҭыԥан аусқәа рҭагылазаашьа аилкааразы. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҳақьымцәа уахгьы-ҽынгьы хамеигӡарак ҟамҵакәа аҿкы чымазара зыхьуа ҳтәыла ауааԥсыра рыхәышәтәразы ирылшо зегь ҟарҵоит. Аамҭак азы ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара анеиҵаз аҳәынҭқарра маҷ-маҷ абжьааԥнытәи аԥсҭазаара азыхынҳәра иаҿызҭгьы, уажәазы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Агоспиталь ҭәуп, палата цыԥхьаӡа ҩыџьа-хҩык ачымазаҩцәа шьҭоуп. Аинфекциатә ҟәша аҩбатәи аихагылаҿы 30-ҩык ачымазцәа ыҟоуп, дара рахьтә зҭагылазаашьа уадаҩу рацәаҩуп. Аиашазы, ухаҭа иумбакәа ахаҵара уадаҩзар ҟалап, аха ҳара Ҳаблала даҽазныкгьы иаҳбеит ари аҩыза аҭагылазаашьа акыр агәҭынчымра шузцәырнаго. Избан акәзар, ачымазара ҿкамҩаԥысшьа еиҳа иуадаҩхеит. Ачымазара аҟазшьа шаԥсахыз аҳақьымцәагьы шьақәдырӷәӷәоит. Уаанӡа мчыбжьык иалагӡаны ачымазара ахы цәырнагозҭгьы, уажәы ҩымш-хымш рыла уи уцәа ишалоу уныруеит. Абраҟа иҳәатәуп ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шеицәахаз. Убри аан ичмазаҩхо рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу хацәнамырхаз ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәагьы. Урҭ аҿкы анрыхьлак амедицинатә персонал ианымԥшыр залшом. Вирус мутирует, потому что если раньше было, оно фактически инкубационный период, если было у них, допустим, неделя, и после недели оно выявило свою агрессивность, тут уже выявляется на третий, на четвертый день, и оно агрессивно ведет себя. Выражена высокая температура, выражена нехватка воздуха, краснота лица, то, что первый признак выдается ковиду, и панические атаки. Очень-очень паническими атаками поступают больные, потому что имеют огромный страх и, ну, так, нуждаются в помощи, будем оказывать им помощь. Ачымазара ҿкы зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ацлара иахьалагаз инамаданы Гәдоуҭатәи агоспиталь акорпус хада ахԥатәи аԥшьбатәи аихагылақәа ачымазаҩцәа рыла иҭәуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ахԥатәи аихагылаҿы 30-ҩык инареиҳаны ачымазцәа шьҭан, аԥшьбатәи аихагылаҿы акәзар, 20-ҩык инареиҳаны. Урҭ рахьынтә иҟоуп ковид-19 иуадаҩу аформала изхызго, ҳәарада, иара убас еиҳа имарианы изхызго. Иахьатәи аамҭалазы ахԥатәи аԥшьбатәи етаж аҟны иҟоу апациентцәа рсостояниақәа разноуп. Аӡәы еиҳа деиӷьуп, ҽаӡәы деицәоуп. Анцгьы асгьы ахәшәқәа иаҭаху, алечение иаҭаху зегьы аҟаҵара ҳаҿуп. Иахьатәи аамҭалазы ацхыраара аҳақьымцәа, аперсонал иҳамоу, в принципе, ҳазхоит, аха всё равно ауаа иҳацхраауеит ҳәа иар, мап ҳкӡом. Коллегацәа егьырҭ абольницақәа рҟынтә иааны иҳадгылоит, иҳацхраауеит, абригада хымш рыла, ԥшьымш рыла аус руеит ара. Ну, дырзгьы ицәгьоуп, избанзар, арада аусура, ихымтәиааз абольница аҟынтәгьы уагьы ус руроуп. Аԥхьара ҟасҵар сҭахуп ажәлар рышҟа, хәыҷык, ишаҳҳәоз еиԥш, ҳҽаанаҳкылароуп. Ачарақәа, аԥсрақәа изаҵатәу ҳдыруеит, нас, аԥсуа есқьынгьы ус иҟарҵон, аха уажә ҳаха ҳазҭагылоу аамҭазы хәыҷык ҽакуп. И, нас, абри дырны хәыҷык ҳхәы пату ақәҳҵароуп. Избанзар, ҳарҭгьы, нас, ушьҭа аус ҳуеижьҭеи хәыҷӡак, нас, иҳалшаӡом, аӡәы ахәыҷқәа имоуп, аӡәы аҭаацәа имоуп, нас, ицәгьоуп уи рызегьы еидкыланы иуҳәозар. Уи азы хәыҷык ажәлар рхәы пату ақәырҵар иаазхәыцырц ҳҭахуп ҳарҭгьы. Абраҟа иара убас иҳәатәуп, иԥхасҭаны иҟаз акомпиутертә томограф аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа шадыԥхьалаз. Урҭ амыруга аус аурц азы аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уаанӡа ҽнак иалагӡаны 30-ҩык инарзынаԥшуа ачымазцәа атомограф иаднакылозҭгьы, уажәы аусура иалагар ахархәара иагырхатәуп. Ҩымчыбжь раахыс аппарат, акомпиутертә томограф аус ауӡом, убри азы ачымазаҩцәа рзыҳәан ҳара ҳзгьы даараӡа иуадаҩуп. Рыԥҳақәа ҳазгәаҭаӡом. Акомпиутертә томограф атест ала ҳасабала макьана аус адаҳуалоит, иҟаҵатәугьы даара ирацәоуп, избанзар, апрограммное обеспечение захьӡу убри хәыҷык иҽеимкәа иаҳзыҟалеит. Аинженерцәа аус аадырулоит мшык ма ҩымш рзы, нас иҟоу, нас изаҭаху еиԥш аус адаҳкылоит. Акомпиутертә томограф аус аура ианалаго, раԥхьаӡа кны игәаҳҭо ара, урҭ ара ҳа ҳҿы ишьҭоу ачымазцәа роуп. Нас урҭ раамышьҭахь аскорая захьӡу машьынала егьырҭ араион больницақәа рҟынтә иаҳзааргалоит, урҭгьы гәаҳҭо. Ахәышәтәырҭаҿы еиҿкаау акрыфарҭа аҵыхәала асоциалтә ҳақәа рҿы ачымазаҩцәа ишахәҭоу рхәы ҟарҵаӡом ҳәа ицәырҵыз аинформациа ауаажәлар рыбжьара ирацәаны ацәажәарақәа ахылҿиаауеит, аха уи ус шакәмыз ҳаблала иаҳбеит. Иҟоуп ацәажәара Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны ишьҭоу ачымазцәа афатә рызхаӡом ҳәа. Убри ирҳәо зегьы мцуп, уи иашаӡам. Ҽнак хынтә крырҿарҵоит, ашьыжь акәзаргьы, ақашьума, абулочкоума, зегьы ахәша инаркны ирырымҭо ҳәа иҟаӡам. Зегьы ишыздыруа иргәаԥхоит афатә абра иҟарҵо. Убасоуп сгәы ишаанаго. Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы аоперативтә штаб ҩаԥхьа аҳәара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы, уахгьы-ҽынгьы ахәышәтәырҭақәа рҿы аус зуа аҳақьымцәа рааԥсара иазхәыцларазы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 7 рзы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа даҭааит. Иара хықәкыла игәеиҭеит уаҟа ишьҭоу ачымазцәа рхәы ахьыҟарҵо акрыфарҭа аус шауа. Ахәыҟаҵаҩцәеи апандемиа аамҭазы урҭ ирыцхраауа аволонтиорцәеи дрыҿцәажәеит. Агәабзиарахьчара аминистр изеиҭарҳәеит араҟа ишьҭоу ачымазаҩцәа еиԥҟьарада мышк хынтә акрышырҿарҵо. Иара убасгьы иазгәарҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Гәдоуҭа араион ашьҭаҵарҭақәа рҟны фатәқәак рыҟамзаара иахҟьаны ауадаҩрақәа шыҟаз. Егьа ус иҟазаргьы, ачымазаҩцәеи амедицинатә персонали фатәыда иаанымхац, лҳәеит ахәыҟаҵаҩ. Едуард Быҭәба ирабжьеигеит аҭыԥ аҿы ирмоуа афатә аалыҵқәа ҳҭнықалақь аҟынтәи аагаразы аус еиҿыркаарц. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь афатә ҟаҵарҭаҿы аус руеит ахәыҟаҵаҩ аӡәи фҩык ацхырааҩцәеи еимданы. Иахьа урҭ ацхыраара рыҭаразы аусура иалагеит аволонтиорцәа. Иаҳхысыз амчыбжь азы афатә ҟаҵаразы архьшәашәагақәа аахәан. Аха иҟоуп аԥхын зыда ԥсыхәа ыҟам егьырҭ амаҭәахәқәагьы. Агәабзиарахьчара аминистр иақәиргәыӷит урҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы дышрыцхраауа. Едуард Быҭәба аволонтиорцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит иҟарҵо ацхырааразы. Иахьа апандемиа аамҭазы уи акраҵанакуеит ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рзы. Иара убасгьы иахьаҵәҟьа агәабзиарахьчара аминистр иӡбамҭа ала Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь ишьҭын архьшәашәагақәа ҩба. Ԥхынгәымза 8 рзы Аԥсны аерманцәа рхеилак ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра 600 000 мааҭ аԥара арҭеит. Урҭ ҳтәылаҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы зымҽхак ҭбаахо акоронавирус ҿкы иаҿагыланы ақәԥара иазкхоит. Убас аерманцәа рхеилак ахьӡала иҟаҵоу афинанстә цхыраарала Гәдоуҭатәи агоспитали Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭеи адгылара рыҭахоит. Минздрава армянского. Сегодняшний наш визит в Министерство здравоохранения Республики Абхазия связан с тем, что мы хотим передать финансовую помощь Гудаутскому ковид-центру и Сухумскому инфекционной больнице по 300 тысяч. Я думаю, что они сейчас действительно имеют необходимость в деньгах для того, чтобы вы обеспечили им медикаментами. Вот. Тем более я сам лежал, это моя третья акция в Гагрской больнице. Я знаю, какой труд у медиков ковид-центра красной зоны, и потому в армянской общине Абхазии есть огромное желание. Мы решили поддерживать. По возможности мы будем делать дальше, для того, чтобы у нас больных было меньше. К сожалению, сегодняшний день статистика говорит о другом, что есть увеличение. Ну, надеемся, что будет хорошо, мы тоже хотим помочь. Иахьа аерманцәа рхеилак рхаҭарнакцәа аан ацхыраара ҳарҭеит, 600 000 мааҭ аԥара, ахәшәқәа иаҳхәарц азын ахәышәтәырҭахь Аҟәа аинфекционная больница 300 000 мааҭ, Гәдоуҭа аковид ахәышәтәырҭахь 300 000 мааҭ. Убри аԥара иҳарҭаз Аминздрав ашьоҭ ахь инаҳгоит, иаҳхәоит ҳара ахәшәқәа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар сҭахуп рызегьы иахьа ацхыраара ҟазҵаз. Ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара «Аидгылара» аԥшькарала имҩаԥысит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи жәпакы рхаҭарнакцәа злахәыз аизара. Уи аҟны аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ҳаԥхьаҟа атәыла аҩныҵҟа политикатә зҵаарақәа рыӡбараан атәыла ахада иамхразы амчра рхы ишадмырхәо азы. Ари ашәҟәы рнапы анырҵеит аполитикатә партиақәа «Иаку Аԥсны», «Амцахара», Акоммунист партиа уҳәа ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Анапы зҵаҩыз ашәҟәы дәықәҵахоит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ишҟа. Аизара иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиеи ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи. Ишыжәдыруа еиԥш, иаҳхысыз март мзазы «Аидгылара» аԥшьгарала аҳәынҭқарра ахада ахь ааԥхьара ҟаҵан, дахаҵгыларц, идиркыларц шықәсы рацәала ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә ҵаҵӷәы змоу мчыла аҳәынҭқарра ахадацәа рықәгара аанызкыло аполитикатә уаажәларратә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалара аԥҵара. 30 шықәса инарзынаԥшуа ҳтәылаҿы аҭыԥ змоу аҳәынҭқарра ҵыҵшәа аауа ахҭысқәа аполитикатә хәшьара нарыҭаны, иахьа Аԥсны аполитикатә ландшафт шьақәзыргыло, еицлабуа апартиақәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа ҭыԥк аҿы инеидыртәаланы, хшыҩлаҵарала аҳәынҭқарреи ҳажәлари рразҟы иадҳәало аусқәа ҳәоу еиқәшәарала реилыргара. Гәаҳәарала иазгәасҭар сҭахуп ҳара иҟаҳҵаз аԥшьгарала рыбжьы шақәдыргаз, ишадгылаз ҳтәылаҿы акрызыӡбо аполитикатә уаажәларратәи еилазаарақәа рхадацәа. Урҭ зегьы абра шәыҟоуп. Уаҵәы имҩаԥысраны иҟоу аконцерт ари фестивалуп, фестиваль раԥхьаӡатәны иҟоу актәи афестиваль Аԥсны. Ҳаргьы ҳаԥхьа еилаҳкааит, ҳазыӡырҩит, ҳазхәыцит. Ну, ибзиоуп ҳәа убас ҳгәы иаанаган, ҳазегьы ҳаицҿакны ҳақәшаҳаҭхеит. Ари ара иахьа зегьы апартиақәа ыҟоуп, аобщественный организациақәа ыҟоуп, абарҭ зегьы иахьа ҳнапы аҵаҩны ҳа ҳҿы мацара иаанхар, ари аҟара алҵшәа амоургьы ҟалоит, аха ари аиҳабы иҟынӡа инеироуп, аҳәынҭқарра иҟынӡа инеироуп, ахәшьара арҭароуп, акы ахьыкылаагароуп. Абри сара убыс сгәы иаанагоит, абри ҳаԥсны аҿы абри изакәанны абас иаанхароуп абри. Ҳаҟәыҵроуп абри ажәыларақәа, абри алабақәа шьҭыхны, ари ажәларгьы ргәы ԥҵәеит, аиаша шәасҳәап, нас егьи шәымдыруеи. Ну, иақәшаҳаҭымгьы даҟазар акәхап, аха уи иара имҩоуп. Аха иаҳа ҳа ҳанырацәаха, ҳа ҳтәы иамгар ԥсыхәа амаӡам. Абри ибзиоуп, иԥшӡоуп, изакәанны иҟалааит, Анцәа сиҳәоит. Аидгылара, иижәдыруа ажәытәтәи аидгылара, Аԥсны ахақәиҭра, ҳаҷкәынцәа реибашьреи аидгылара аусуреи ирыбзоураны ахақәиҭра ҳауз, ҳаҭыр ақәҳҵозар, аҵакы ҳажәлар рзыҳәан ҿааиа ӷәӷәоу ҳхаҿы иаҳзаагозар, абзиа амҩа ҳақәлароуп ҳәа аҭахуп. Аидгылара иаҿаҳкаауаз гәыхшәҭуеит. Шәара аҿар шәоуп, ара абжеиҳараҩык исгәалашәо ыҟоуп, аҭагылазаашьа даара Аԥсны ибааԥсын. Аҟазареи аҟамзаареи аамҭа ҳҭагылан. Милаҭ традицианы иҟалеит. Ажәлар апрезидент далырхуеит, џьаргьы ҩагыланы шәҩык, ҩышәҩык дахҳәаны дкарыжьуеит, нас ҿыцны ҳалагоит. Абри шықәсыбжак ашьҭахь ара ԥыҭҩык шәалахәызар ҟаларын, ситуациак аан, шәгәалашәоит, убра сақәшәан, инеиҵыхны иаҳа гәык-ԥсыкала иззуроз ахәыҷы ажәлар рацәаӡаны ԥыҭҩык аан исҳәеит. Амц ԥыруазар уаҳауан, убриаҟара ауаа гәык-ԥсыкала еиҵауланы ирыдыркылеит ҳәа сгәы иаанагоит аҭагылазаашьа злацәажәоз. Сара сыхәҭаахьы даара сақәгәыӷуеит иахьа ишьҭышәхыз амҩа. Уи аанагаӡом, ари шәара шәеиқәышаҳаҭхеит ҳәа, оппозициатә усура ҟалаӡом ҳәа. Уи ыҟоуп, есымша ишԥаҟамло, иҟамлар изаҳҭахуи, аԥсҭазаара ҟалаӡом. Аха азинтә мҩа ҳақәзароуп. Азинтә мҩа ҳақәхеит, ҳаблаҟьеит ауп иаанаго. Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, Очамчыратәи афымцеихшарҭа еиҭашьақәыргыланы аусура иаларгоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, афымцеихшарҭа амца акит рашәарамза 29 рзы. Убри аан амаругақәа зегьы блит. Усҟан Очамчыра араион ахәҭак фымца лашарада иаанхеит. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы атәыла ахада Аслан Бжьаниа даҭааны игәеиҭеит. Анаҩс Очамчыра араион ахадараҿы аилацәажәара мҩаԥигеит. Уаҟа Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара адҵа риҭеит амшын еихшарҭақәа, афымца еихшарҭақәа зҭамыз зегьы рҿы амца арцәаратә шәарҭадара ахылаԥшра арӷәӷәаразы. Иара убас афымца еихшарҭа аҩныҵҟеи уи акәша-мыкәшеи асанитартә ҭагылазаашьа иацклаԥшларц азы. Ԥхынгәымза 1 азы Жәлар Реизара ахеилак аилатәараҿы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Михаил Лагәуа иҳәеит афымца еихшарҭа Очамчыраҿы иҟалаз абылра азыхҟьаз шҭырҵаауа, аха убри аан иазгәеиҭеит уи афымца еихшарҭа иаиуа амчхара ишадҳәалам. Атәанчаратә фонд атәыла ауааԥсыра рашәарамзазтәи атәанчахәы рызшәара иалагеит. Ԥхынгәымза 8 рзы атәанчахәы роурц рылшоит зегьы раԥхьагьы аибашьра аветеранцәа ақалақь Аҟәеи, Тҟәарчали, Очамчыреи, Аҟәеи рраионқәа рҿы. Иааидкыланы рашәарамзазтәи ацхыраагӡа иартәеит 95 600 000 мааҭ инацны. Ӷәада анхаҩцәа рымчала ақыҭахь уназго амҩа аганқәа махәҿала арыцқьарақәа мҩаԥыргоит. Амашьына арныҟәцаҩцәа ауадаҩрақәа рызцәырнагон амҩа аинылара иахьаҿыз азы. Уи иахҟьаны амашәырқәагьы аҭыԥ рыман ҳәа азгәарҭоит аҭыԥантәи анхаҩцәа. Иахьатәи аамҭазы 8 километрак инарзынаԥшуа амҩа аганқәа рыцқьоуп. Ажәабжь еиҳа инарҭбааны анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Амҩа хада инаркны Ӷәаданӡа 15 километр бжьоуп. Арыцқьарақәа ирылагеит ақыҭа агәы аҟынтәи. Амҩа иаԥырхагаз аҵлақәа ԥыҟҟоуп. Амаӷ еилачырақәа ықәгоуп. Арҭ аусурақәа рнаҩс амҩа еиҳа илашахеит, даҽа сахьакгьы аныԥшуеит. Аиха аигәышә роуп араҟа хархәага хадақәаны иҟоу. Атехникагьы рыцдырхраауеит. Аха ақыҭауаа рмахәҿалшара ауп аиҳарак аԥыжәара змоу. Ари аус аԥшьигеит Ӷәада ақыҭа ахаҭарнак Асҭамыр Герхелиа. Иара ицәажәараҟны иазгәеиҭеит, ақыҭа аԥсҭазаара аиӷьтәразы иаҭаху аԥшьгара шакәу. Анаҩс уи иадгылоу шыҟало ҵабыргуп, уажәтәи аус ҿырԥштәыс иаагозар. Абри уқыҭа хәыҷык иахьа ацхыраара анаҭаху, уи хәыҷык уалагар уаргьы, аҷкәынцәагьы увагылоит, анхаҩцәагьы увагылоит, уаргьы унхаҩуп, избанзар ҳара ҳқыҭа, ара ҳнышәынҭрақәоуп, ара ҳа ҳанхоит, ара ҳқыҭа иалҵыз уаауп ҳара ҳазегьы. Иахьа ақыҭара ҳавамгылар, иахьа измоу абыржә иаҳҳәап, сара џьара уҳәап аус зуазар, ԥарак, капеик сраҳауазар, сқыҭара иахьа ацхыраара аҭахызар, сара сааины сацхраауеит. Уара иахьа акы уалагар, аҳәынҭқаргьы апату иқәуҵар, уаргьы апату уқәнаҵоит. Ҳаԥхьа ҳцалароуп, ҳнапқәа еибаркны, ҳажәҩахыр еидкыланы аус ҳулароуп, ақыҭа ҳацхраароуп, уаҳагь ԥсыхәа аӡам. Ари амҩа акаҭран ықәырҭәан иҟаҵан 2014 шықәсазы. Асҭамыр Герхелиа иажәақәа рыла, иахьа иахьҭаԥшқәоу рҭарҭәаразы иҩыз арзаҳал инақәыршәаны афинанстә цхыраара ҟаҵоуп. Иаарласны Ӷәадаҟа уназго амҩа аиҭашьақәыргылара иалагоит. Убасгьы ақыҭауаа ӡыла реиқәыршәаразы ацхыраара рырҭарц аҳәара ҟарҵоит. Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара абзоурала ақыҭа афымцалашара аҭагылазаашьа еиӷьтәуп. Анхаҩцәа ргәы иҭоуп ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Ӷәада ирызку абаҟа аиҭашьақәыргылара. Иахьа араҟа иубарҭоуп ақыҭауаа аидгылара шрымоу, уи алҵшәагьы лабҿабоуп. Иахьа абри ҳазҿу аус аҿы даара хадара идуӡӡаны амҩаԥгара, аԥшьгара, абри зегьы-зегьы иахьа изыбзоуроу Герхелиа Астик, Баҭал иԥа, иашьеи иареи рыбзоуралоуп иахьа абри зегь ҳшаҿу. Абри аиҿкаара, нас, абри иахьа ижәбоит, атехникақәа аусура иаҿуп, абри атехника абылтәы аҭахуп, аҽакы аҭахуп, иахьа аус зуа амыругақәа, Дружбоума, косилкоума, убри зегьы иҭоуҭәо аҭахуп, аҽакы аҭахуп, абри зегьы дара аҷкәынцәа ирыбзоураны, абарҭ иахьа ҳҭнықалақь аҿы инхоит, нас, Аҟәа, аха раб абра дынхоит, рабду абра дынхон, ранду абра дынхон, абри ҳқыҭа ҳмырӡып, иахьа иҳалшо ала аҳәынҭқарраҿ, нас, капеика ахада иҿоума, араион ахада иҿоума, абра инеины капеика ааганы ҟәрышьк абас ала ацхыраара ӷәӷәаӡаны иахьа аҟаҵара иаҿуп. Анхацәа шеилахоугьы азеиԥш аус аҟны ҳаидгылароуп рҳәоит. Ажәлар рымҩа ишахәҭоу иҟазароуп ҳәа иԥхьаӡаны рус ахь иааиуеит. Насгьы ирҳәоит ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа ари амҩа зхы иазырхәо анхаҩцәа рыцхыраара мап шацәырымкуа. Ималт ара, избанзар, ҳацәшәоит, нас, ара ауа дууп, аҭахы дууп, нас, аҷкәынцәа ақыҭа аҟынтәи ақалақь аҿы инхоит, ицоит, иаауеит. Абри амашәыр иҟаларгьы ҳҭахым абра. Ара хәыҷык амашьынақәа ривсра даара ицәгьоуп, ус иуадаҩны иҟоуп, шәа шәахьахәаԥшуагьы ижәбо. Аганқәа шәрыцқьоит иаҳа. Ааи, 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 хәыҷык, нас, ауаҩы иаауа, ахарантә иаауа дубо, егьиуа, хәыҷык, нас, машәыр деивысуа, егьиуа абриоуп. Аидгылара алҵшәа бзиа шамоу шьақәдырӷәӷәеит Ӷәада. Абас еиԥш еицҿакны рус нарыгӡар, мышқәак рыла ареспубликатә мҩаҟынӡа инаӡоит. Адгәыр Гәынба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳџьынџьуаҩ Иаман Агрба Ескишехир ақалақь амилициа аиҳабыс даҭоуп. Ԥхынгәымза 7 рзы Ҭырқәтәыла амилициа аиҳабы идҵа аҟаҵарала 33 қалақь рҟны иԥсахын амилициа аиҳабацәа. Сакариа ақалақь аҿы ииз ҳџьынџьуаҩ Иаман Агрба Битлис ақалақь аҿы амилициа аиҳабыс дыҟан. Уажәы диагоуп Ескишехир ақалақь ду ахь амилициа аиҳабыс. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азгәаҭара аламҭалаз аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә хеилак афотоконкурс рыланаҳәоит. Иара мҩаԥысуеит асоциалтә ҳақәа Instagram-и, Facebook-и, Контакти рҿы. Абри атәы анацҳауеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә хеилак апресс-маҵзура. Аконкурс рҽаладырхәырц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Аицлабраҿы ихадоу ԥҟароуп икреативтәу, аинтерес зҵоу абираҟ асахьа аԥҵара. Ԥхынгәымза 20-нӡа дасу идаҟьаҿы иқәиргылароуп. Анаҩс ԥхынгәымза 20 рзы аконкурс аӡбаҩцәа иреиӷьу х-фотосахьак алырхуеит. Урҭ аҳәынҭқарратә еилакы аофициалтә даҟьаҿы иқәыргылахоит. Уахыки-ҽнаки рыла еиҳаны абыжьқәа зауз афотосахьа актәи аҭыԥ ааннакылоит. Аиааира згаз изы аҳамҭа хада 20 000 мааҭ рыхә адәқьан «Експерт» аҟынтә асертификат ианашьахоит. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаҩ Озер Хәырхәмал Аҩадатәи Кипр аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иабжьгаҩыс дҟаҵоуп. Сҭампылы еиҿкаау Аԥсны Афедерациа акультуратә хеидкылақәа рхантәаҩы Ҭанур Аҟәысбеи абыргцәа рхеилак аиҳабы Имиҭ Аҭеибеи мышқәак раԥхьа иаҭааит изакәанымкәа аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысраз, уаанӡа ахылаԥшратә ҟәша аиҳабы иҟаз Озер Хәырхәмал иусбарҭа. Аԥсуа Федерациа ахаҭарнакцәа аҭакԥхықәра зцу имаҵзуратә уалԥшьа ҿыц аҟны Озер Хәырхәмал аихьӡара дуқәа изеиӷьаршьеит. Ԥхынгәымза 9 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа мҩаԥгахоит жәларбжьаратәи аоператә фестиваль «Опера Вива». Ас еиԥш аконцерт Аԥсны раԥхьаӡа акәны еиҿкаахоит. Афестиваль иалахәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акамертә оркестри, аҳәынҭқарратә хортә капеллеи, Адыга Ареспублика аҳәынҭқарратә симфониатә оркестри. Аконцерт рахь ааԥхьара рымоуп иара убас Вадим Судаков ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә капеллеи Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониеи рсолистцәа Нана Черкезиаԥҳаи Алхас Ферзбеи. Афестиваль аҟны иқәгылоит убасгьы Урыстәылантәи ааԥхьара змоу жәларбжьаратәи аицлабрақәа рлауреатцәа. Сынтәа апроект изкуп еицырдыруа италиатәи акомпозитор Џьоакино Россини. Аконцерт аҟны инагӡахоит ԥсра зқәым ирҿиамҭақәа. Ҳтәылаҿы афестиваль аиҿкаара алыршахеит Аԥсны акультура аминистрра иҟанаҵаз ацхыраарала. Уаҵәы имҩаԥысраны иҟоу аконцерт ари фестивалуп, фестиваль раԥхьаӡатәны иҟоу актәи афестиваль, Аԥснытәи аминистрратә культура рыбзоурала еиҿкаауп, насгьы ари есышықәса имҩаԥыргалароуп ҳәа ргәы иҭоуп. Ари афестиваль изкуп 18-тәи ашәышықәсазы иҟаз акомпозитор, еицырдыруа аиталиатә композитор Џьакомо Россини. Убри иаԥҵамҭақәа роуп иааиуа ҳауаажәлар ираҳараны иҟоу аконцерт аҿы. Насгьы уи имҩаԥгараны иҟан ара аԥсуатә драматә театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху асцена аҟны, аха ари аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны ииаргеит адәахьы, атеатр афонтанқәа рҿаԥхьа аплощадь аҿы асцена ҿыц дыргылеит, убра имҩаԥысраны иҟоуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла ашьыжь аҭыԥқәак рҿы анапхалоит. Уахынла 16-21, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.